Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. So izwi lanamhlanje ke lokuthi ke la uhleli khona kube khona something that you are hoping for, because I-hope yona activator ukukholwa kwakho, nokukholwa kwakho kuzo activator I-hope, you know, because you really need ukuthi kube khona into ibambile that you are hoping for ukuthi ukukholwa kwenzeke okuvula iminyango yalezi zinto zibambile. So without I-hope kuzoba nzima ukuthi whatever ikholwayo or kholelwa kuyona uyibone isebenza or ithi come to existence, because you are not hoping for anything. Kholwa kwakho kuzoyenza noma ukukholwa kungasebenza kangakanani, but ngeke uze ukwazi ukubona kwenzeka kuwena, because you were not hoping for anything. So you will end up saying izinto zenzakalela abanye abantu and not yourself, and you are not hoping for anything. So just have something that you are hoping for, so that ukukholwa kuzokwazi ukukulekelela ukuthi zonke lezi zinto that you are hoping for zikwazi ukuthi come to pass. So manje sizikhuluma into existence ngokukholwa. So definitely kumele kube ukuthi namhlanje sikhuluma ngani? Ngokukholwa. Right? Ngamazwi akhayo ke lawo kanye amazwi enkuthazo lawo asuka kuMakhumalo Mseleku, inkosikazi yesithathu kaTata Musa Mseleku. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Uphelile ke useason 8 kaThando Nesithembu uMakhumalo uwatshilo ke lamazwi kwi-live yakhe ebesando yenza xa abantu bebemcela bakhe atsho i-word of the day. Watsho ke uMakhumalo wathi bethunani masihlale ethembeni, ngoba xa unokholo kodwa ungenanto oyinqwenelayo kanye onethemba layo iyakwazi ungenzeki lonto leyo, but ke kufuneka ibe khona lento that you are hoping for, so that ke i-faith yakho ibe towards lonto, uyabona, one hope yayo. Utsho ke ubethunani uMakhumalo ngexesha elinzima libhlungu bethunani, ngoba ke uTata Musa Mseleku kula last episode he was coming for her. Ndathi uMayeni uncedile ba angabikho phakula dinner, because mhlambi focus ngeyiphele ikuMayeni singava uTata Musa Mseleku izinto ebezithetha ngoMakhumalo, echaza uMakhumalo uyahleba uyakhalaza ngamanye amakhosikazi, then xa kuhlalwayo phantsi azenze umuntu omsulwa, uyabona izinto ezingolo hlobo. Kodwa ke kuzo zonke ke into ezenzekayo nezithethiweyo uMakhumalo usahleli nomyeni wakhe, usenethemba, usene-faith. Hopefully ke nathi khona into sicholileyo kule ntetha kaMakhumalo. uMamgobhozi uyabulela kakhulu ngokuthi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.